Good morning. Kumusta kayon? Bagayo man ta kaabayo, kumusta kan kabsat ko naman? Sorry. Kunak nga rod tatay first mass, ibaga mo latat kada kayo. Mayat gayam no aggangganad ta do makimisa niya. Aggangganad ko maman next week kan. Ang kadin apo, wan oray siyak mat akan jak meten apo pangaasin na mat tanagbuteng tayo mat amin niya. Talaga nga nagpagargar mo amin nga kaunggan tayo. Aging gana nga tatta, at dapay lagutad-gutad na. Isong ano agsiarak, paspasak ta. Mumayan. At dakat di kas ano ti pa nagtaray mo nga daytay. Talaga nga naikat amin nga no, mabalbaling ko maka naikat amin nga kararuwa, di niya nga napasamak niya. Kanaka amamakmat awanti agulbod kanya tayo nga hantay nagboteng iti dayjay nga genggened akseptaren tayo. Iso ti bagbagak pipi apay kanya tayo dito nga area nakarkaro nga tadjay abra niya dagiti kakabsat tayo ijay tinagsentron na iso nga do tinarsuod ngam pagyamanan tayo latta tauray no kas di kapigsa haan lang nga di haan nga nadadaol dagiti dadduma nga bilbil at damo dagiti kakabsat tayo ti simbaan nga dadduma nga handa pay maaramat dayjay building dan jay simbaan da kinuray pe kas di kapigsa sinalak ni ba natay pala ni Apo Diyos niya basit oray jay abra nga mismo jay nagsentron na basit pay laeng ti casualties hanga kasla idi 1990 July 16 1990 napigsa ta dinubli-dubli na kami napigsa dagaji aftershocks na ta for Chirac idi tatamot July 27 2022 16 ken 27 tayaan yon to manan da kayo ki di akis wala pampanunutin nyo manan matay kay lang arudan tapay la weteng ti pampanu ka dayjay napigsa ka idi hangkam ko mapumanaw ta nalpas dito yun tadak di tok ti sim tarumuarak di kwartok kalkalpas nga rod ti punpun dayjay amano nga nakaruwar dagiti nagpunpun ditoy kimbag ki di ata nakaruwarda no ngayon no addadad toy ka naggangganad di baka awan na tayo ti gangganad ngam di pa nagdudupudop dadta nga agtaray ka baka yad adayom apaw niya agpagas jay dan mapandan jay anti kampusanton ke aduan di tayo maamu aramidan tayo so ti kung kunak kadagiti kakabsat nga tagapati kay chinekyo ni nang rosaryo di unag tilungon ke baka nakapalub mga impunpun nyo kunak di hamamot apo alay kararagan tayo nga manyaki di metan ta butengdan adupay ti hanganapan ijayon nagtataros da amin di bantay ta igid tay nga ti baybay ke kunata yung dabuteng tayo ti alawig kasi na po Diyos awan met idinalpasen nagtugaw kang basit tumawag da di makkel ti danum ti luna kunada toy parte ti taguden kanya nga rod, lumikas kay lata apo, napahanin ti tatao, banda kan, haan mapang kay lata sigurado. Intayon ko, nakmadagiti kabalay ko. Nagpaamyanan kami, nagadupay lang mapan mo piman. Nagnakam dito sagat, agkas di kandalikan kadakot, ijay kam ko mga magnamakitam, di jay kuangay. Di jay irony ti biyag niya. Ada may nga ina, saka-saka, nakaubad, nga ubing jay sumursurot keng kuana. Ada apo bakit nanang nga ada jay in kwada jay kuliglig nga kakaasid nga mangtengtengel nagaduti magmag nga saka-saka nga awam pay ti iganda ninanang mga may sa nakaiganla ang jay santo ninyo na di may sa amon nakaigan ti Biblia may sa agtaw-tawag jak amo no mapelwanak da jay may samot saka-saka naka-sleeveless nga babae nga nagseksi naka-short pan awan mo sinilas na tipay la ubana mo di aso na anya lagi di mo so pala itaray mo ta aso kala sa bagay mo nga kasano pa nagayat na maidta nga aso so pala mo ti awit na di pala bimag ka ti ubing no anya mga sa bagay antay mo mapagsusurot di panunot tayo kadi jay di agpakasjaya kasla agsangit jiri inak tapayan niya ti bagbagana ditoy dito iti ibagbagana, dito maibasa tayo tata eksakto, dito maibasa tayo tata. Ecclesiastes, ti inyanaganan, ti maikadwa maibasa kin ebanghelyo, niya ti ibagbagana, vanity of vanities. Awan serserbi ti amin nga,
Itaan nyo, nagtaray tayo nga napan ijay, awamot na ala tayo. Awamot ti kuha tayo. Haamo mo maikarit na itang tangsit mo nga adal mon. Haamo mo maikarit itang tangsit mo nga lugan mo kada balbalay mo kada sansani kuha mon. Ginunggun na tayo lang nga kinastani ka. Uray pa di ka aga. Ay, apo, agpagargar mo tatakki mo, apo. Apo, mataya ko na, apo. Uston. Jak pa'y napanunot nga isalakan na kami, apo, tilim baka ka, apo, uston, pangasim, uston. Ayala nga, daki tok-tok tisim. Tama katap-tap wakak, ijaligod. Baka no kalyendak ton, bigat ijay na yun, ti kalkalding. Kaya di imbaga na dito, eh. Pag isuma da ti reading tayo, nga awan ti sir-serbi ti amin. Professional ka, official ka. Nagiti ko official ati kakaasita, aglilikas ti tattao ka, bantayan mi ti baybay. Anda mo mabalin ti tumaray. Kanya isarapaan da nga taa. Anda mo mabalin ti tumaray. Kapilitan mga agbantay da, kanya mo jibuteng daa. Ay bagapay gayam ti kwa, tatay nalpas da ti misa, da nag-comment manan ijay misa tayo nga imuna. Ikararagan nyo man apo ti Candon City Jail. Kung data, ito'y da nga makimismisa, di live streaming tayo. Kaya napanunot ko, idagang ganad, di mo makataray dagiti balod niya nga takinwa, da di unagmut piman, dagiti kakabsat tayo. Anda mo mabalin nga rumwar, nakabalod da karod. Diyak amon ala, nagkararag da mo, nga tangang makimismisa da. Kanya tayo iso nga, imisaan da kami apo, kung nada diyak, uwan iraman tayo mut ida. Kaya di imbaga na dito kakabsat nga, after all, nugunggunan na tayo labasit, sa tayo lang ma-realize nga awam magayam ti gawgaway tayo. Sa tayo lang ma-realize nga awam masirbi na giti pagkarakarit tayo. Uri ka, di kolor tabuok mo kada naka-lipstick ka, nugangganad, agtaray ka, apay di ko na lamang ka, madilata Nya, awam mat. Ngiso ti kong kunak, ngiso nga mabaling agtangtang sit ti tao, nga bahantay mabaling agkarit-karit. Vanity of vanities kunana ti Ecclesiastes. Awan serbi amin nga banag. Tapayaan niya ti bagbaga ti libro ti Ecclesiastes. Kunana, agtrabaho ka nga na insiriban, nga addaan puso, agpundar ka, ngam sinunto ti mangtawid, dagitinto saan nga nagbanbannog kunana. Dagita ito haan nga nagbannog ti agtawid. Kayat na nga sa uwan, lumasat tay laeng iti daytoy nga biyag. Iti maikadwa nga maibasa, nadagdag senji pa ng ibaga ni Apo ni San Pablo, kadagiti taga Kolosas, anya ti kunana, no napatpatag ti panagayat tayo, iti kinaagom ti sansanikwa, no ngato tayo ti dignidad dagitoy ngam tao, idolatry met laeng, kayat na nga sa uwan, dagitoy laeng ti pagbalbalinan tayo nga Diyos tayo. Basol mo laeng kunana, awam mo laeng ti serbina. Iso nga may sa laeng ti ibagbagana ditoy, anya ti kangrunaan ibagbagana ni Kristo. Ti langit ti biag tayo, tadda ni Kristo iti amin nga banag. Kano daddo magamin, no awan mo ti gangganad, no awan mo dagitoy, maininot tayo nga maguyod, nga ti pagtaltalkan tayo kasansanikwa, umag-agom, kwarkwarta. Iso nga ko nakadigang-ganad. E di nagtataray tayo. Ay kauray mano nga digit ta milyon mo dita bangkom. Hamo mga paninalang sublihan ng pailaang tay bankbook ka. Ay natupakangkan. Awam mo tantay mga binirog ta talaga nga awan nga rod. Anya ti kang runaan isungor nga nagpintas kunak sinotihaan nga nagluwalo idigang-ganad. Kita 24/7 ko mga agangganad, aglulwalo tayo nga kanayon. Tatalaga, awan ante niya, amin-amin ko na tayo, apo kasyan na kami. Kano kigtoten na tayo gayam ka, mo tayo mo, ti aglulwalo, isa di ko naka, umadaw makimisa, tatay palaw persumas gani, umadaw. Weekly ko mga ganggan. Yada dayo mapo pakawan naman kumamutan nagbutang iso ti ko nakdakay magamin nga dadduma umay kayo magamin agkararag ang agyaman oray no awan dawatem agyamang ka daydayawom ni Apo Dios kunatay di Domingo dumawat ti pamakawan dumawat ti panangiliklik iti anyaman nga pagpiggadan ti karon no dadduma no awan mariri natay akas jay ko ala aleng-aleng ngamin.
Kaslamo na patpatig DJ, agpatpatrabaho ka pa nga Domingo, agtrabaho ka pa nga Domingo, busy ka pa nga gapota Domingo, into naggangganad, sakan to umawag iti apo, anyamot. Ngiso nga dito, uri mati, ikadwa nga maibasa, ay ti Ebanghelyo tayo. May ikadwa nga maibasa ko na birukan nyo, ti kang runaan ti langit ni Kristo. Imparinanan nga may salaang ti awagan tayo no gangganad, nilaang apo. Ti Ebanghelyo, anya man ti baganan, biningay ti tawid. Datay nga Pilipino, riri ti tawid. Ibagaman, kunana, ti kanyada, di kultura ni Apo Jesus, lalaki laang ti agtawid. Ibagaman, di kabsat ko a lalaki, kunana, kayat na nga sawan, adda kabsat na nga babae. Tabi nga yun nang ti tawid mi, kunana ni Apo Jesus, sino ti nang tid kanyak ti karbangan nga mangbingay? Kakunana ni Apo Jesus, to be exact, anya ti kunana niya, kitain nyo ket aganad kayo iti amin akita ti agum. Di mat, dumak, agkakabagyan, agkakabsat, agkakaaruba, maisakripisyo di dignidad ti tao, gapulaeng ti agum. Madadael gapulaeng iti agum. Kaanya ti ibagbagana ditoy, ti pahaan nga kinabaknang, ti paggapuan ti ragsak ti tao, kunana daytoy ni Apo Jesus. Haan nga kinabaknang. Wan oray no baknang mo amin nga baknang, no awam mati ka arubam, kala ko madati malagip da ka. Oy, am mo yun Apo abaya, kung nada kumakasyak ka, ginakangag nga kalugar, kala ko madya ayan nyo, apa amom dito yung kata, awan datan, amok nga, kung nada kumakan niya yun, nang runa dagita hindi di marites amunan amam data ay won isunat ko nga kastoy ko nanan no marites data kadi jay ngay uri kano sa nikwa amin nga sa nikwa no nalagip datanagan mo ko uray dala nga kasla maumsi gapota sa bali nga rodje kababalin mo naragsak ka nga ta paggapon ti kinaragsak ka kapsat isu ti ibagbagang relationship nasaya at alangan-langan. Kunak nga rod kat, ti pakakitaan ti pudpud no akin na relihiyoso tayo, no anya, no kana, da kayo nga adda katulong na, kas ano ti panang tratom di jay na bayag nga mangtultulong king ka nga katulong mo. No nasantukad to'y, kunam dito'y, ragsak mo, wan, adda, gayem mo nga, dagitay prominente nga tattao, dagitay makabael nga tattao, nasaya at ati makilangan kadakwada, ngam ti pakakitaan ti kinarelihiyosom, no kas anom nga kalangan di jay katulong mo, dagitay awanan nga kakabsat mo, awanan nga kakaarubam, di jay ti pakakitaan. Iso nga rod ti kunana ti pudpud no nga ragsak, no kabaalam nga tulungan di kabsat mo nga awanan. No han nakabaalan nga isubli DJ tulong mo ka iso ti kabaalam nga tulungan, dayta ti ragsak. Agur-urnong ka ti sanikwam sa dilangit, kunana dayjay. Kano ti pagibasbasaran tayo ti ragsak tayo ka, adaman baro nga bagkon mare, in-order ko online, ay siyak mamut mare, oy nagmayat. Kelas ida ita, bat pacimut no haan nga nakangingina kelas ida ita. Ewan marine, ya mo man tiragsak ti babain sa tatan ka masitas nga naggapuji Thailand 150,000 ay makabisit. Mine kunanan sa no dati daglalay ipamain dati masitas nga dan sapay aso nga ginatang da jamo no nya nga aso da jaman nga milyon di ko natay hindi ko nakagay panyudyo ubog ta pulutanan dan kala kanong madaya ni ragsak tayo day no daduma mayat mat ada kita sanikwa da kita arte ti biag tayo da kita kasapulan tayo ti panag han nga dakes dagitoy ngano to the point nga di kabsat mo ka maitalmeg adda mo mangnger king ka adda mo mang mismisuot ti likodam taha ka, naragsak ka nga ta. Kuna nang ti may nga nasirib ka, kas ano pa nang solbar tayo ti kinarigat ti lobong, paber ti lobong. Mga dapka ti may ka dagiti puhor, kunana. Pagadalom, saya atem nga adalan, pagadalom tadda mangita derje pamilyana, adapem. Tano, hangata nga di nagragsak, no? Kada kayo kuma.
adda katulungam. Napagbasa na mo di pamilya, nagapot at tinulungam. Hanga mayat di ragsak mo. Ti masakit tayo ngamin nga Pilipino ka, umang-angat ka, kumitkita ka, no anya ti business mo, dagay katulong mo, kaslada mo, robot, no adda ka, agredwar nga anak na ka, italmag mo, anya mo, daytan. Anya lang ganas na nga, agrag-ragsak ka nga, si kati kumitkita ka, dagay kakadwam ka, awan ti relasyon mo, kaslamlaungtan nga, daytay, kasladalahan nga tao. Apay naragsak nga, tati kasjay. Hangat nga naragragsak nga DJ, nabayag mo nga kadkadwan, uno kataluna mo, uno tumultulong king ka, agpagridwar mat, makasimpa mo ti pagtaengan na. DJ ti ragsak, isang oras ti kunana tap no magsolbar tayo ti poverty, ti kinapanglaw. Tulungam ni kabsa mo, alangunam. Haam mo nga gundawayan, haam mo italmag, ti karon nga rod kanya tayo nga konak kasla na sakit tinakam mo no DJ padpada nga kasla kada kami nga mintatalunan ka no makapagridwarda mo ka kasla masair pay tarinam ka or ka professional anya pa ka sa hangko mga agragsak ka anya pa iti paggapon ti ragsak relationship ko na tayo ang tata kada kayo malpas dito nga misan no sa nga pamilya kay nga makimisa ingkay mangan aglans out tayo mat. Dito idul-dulin mo kwartam, gasto niya. Magangganad data na ikalita bangkbog mo, gunggunam. Ing kayo mat sa nga pamilya nga dadanggay. Relationship nga rod. Amo mayon at daman no next weekend. Wala pa ka mo na mapuhang kumamutan na. Iso nga rod nga, dinagawid kami mutan, inalak kami nga balay ko, lain tayon, di ubog, di kamanggaan. Intay jayon, tayo tayo mangal daw. Kung nakadagay kakabsat ko, kanya-kanya da ko ha, la, pumaltog kay kadagita man manok, umaysa-maysa nangi, DJ na kung nada kas lamay-sa-maysa nangi tanggaya di manok na, ngamno agawid ka ta, awam mo gangganad ka, ayan na manok mo, paunan data, bayada ma Anyan, iso di ko nakagangganad ko makanayon ta, kanayon nga manok, panak mayad adayo ma, ang angaw ko laki, di ka, may nagan kami, awan agluto nga di balbalayon, sang kamay sa tayon. Nangala kami mo ti talong nga kaulan, ay kinagragsak, so ti kunak ka, nadaras mo ti pumaltog ti manok, no, dagang ganad. Ngam no awan ay apaw. Agpakpakaasi ka, nga rumaman ti dot-dot. Nga ang mga dayjay, hantay mga pagraragsakan, ngam kala ko unan agyamang tayon, awan na disgrasyan, agyaman tayon, napabuungan tayo, amuyo tinakil nga pagyamanan tayo, pinalagipan na tayo man niya po Diyosen. Iso nga dayta ayat mo kinta pamilya, no hamo pay na bisita, no hamo pay natawagan, sa tayo lag titinawag, idinalpas gangganad ka, kumusta kan manang? Idi awang gangganad ka din, kebs, kung kunamot kumusta kan ading? Umutang ka manan. As di mo ti relasyon tayo gamin no daddo man, no kumumusta kay pagarup mo ko umutang. Katatan ako mayatan, mapang kayo. Dadanggay nga sa nga pamilya, agkakaan kay nga agkakaaruba. Tadi di nga rutipod no nga ragsak, di pa nagdadanggay. Nga inagom tumad, iti kumamot, kinarit ka na, nagsulit. Iso na iti ibagbagana. Vanity is vanity. Vanity of vanities. Kuna na dahi niya. Awan ser-serbi ti amin nga banag, may salaeng kuna na, adda ni Kristo iti amin abanag, kuna mo ti may kadwa maibasa. Kuna na mo ti ibanghelyo, haan nga kinabaknang ti pagibasaran ti kinaragsak ti maysa a tao. Langen-langen, panagdadanggay, kas anom nga iyangat ti biyag ni kabsat mo, day tatipudpud no aragsak. Tadagita milyones mo, dagita building mo, nga no iso ti mangipang pangato taga timid mo, dagita adal mo, ay mayad adayo maapo no magangganad awan amin dagita. Ti kumana makita da ka naggangganad. Allah ni nga takwan, daya ko madya madanagan da kanyam gaputa nasayaat ka. Ngam na naggangganad ka, iso ko mati marsuod. Barbaridad ka garod. Yadadayo maapo, awang ko mamaakas jay ngam. Daya ngay handa pa'y madanagang king kagaputa, amu da mga, awang pa'y makakaarobam, awang pa'y mangisakit king kata, amu maisakit idaala nagmadimot akasehaan. Pwede ko mga DJ pa nagdadanggay, jiragsak. Alain ton madamdama, tingkay to.
bisitahin nyo, kitain nyo dagita pamilyayo, ingkay mangal daw, ingkayo ag picnic, ingkayo ag dadanggay, di tayo ammo. Di mo tiragsak na, di pa nagkakadwa. Sumut ibagbagan ni Apo Jesus. Relasyon to pailaeng, kamuudyanan na, kabsat mo nga tao, iso ti kang runaan di relasyon nyo.